Saludos terrícolas, acá Drenx99 saludando desde las cucardas. Justo recién me metí el realmente y saca con tu vieja y ahora estoy ready para hacer nuevo vídeo para mi decadente canal de YouTube. Déjenme dejarle 300 soles para la semana y continuaré con el video en la comodidad de mi Virgo cueva. Como ya habrán visto en el título del video, os presentaré un pequeño hack para literalmente ser feliz en 5 sencillos pasos XD. Como ya sabrán amigos, no hay reglas sobre cómo ser feliz, pero mucha gente lo ha logrado siguiendo los consejos que mostraré a continuación. Sin más que decir, vamos con el vídeo. Jujujujujujijijiagria. El primer paso para llegar a ser feliz de una manera no irónica es dormir XD. Dormir la cantidad de horas adecuadas es importante para sentirte fresco y enfocado. Puedes mejorar tu estúpida calidad de vida con buenos hábitos de sueño y un descanso ininterrumpido. Adjunto recomendaciones para un exitoso sueño profundo. Una vez que empiezas a descansar adecuadamente, obviamente te empezarás a sentir mejor y eso te llevará así a lo siguiente en tu lista: el movimiento. Con esto me refiero a que el ejercicio estimula tu flujo sanguíneo y esto te ayuda, a la vez, a sentirte mejor. Si bien algunas personas disfrutan del ejercicio intenso, y las endorfinas que genera, incluso una cantidad pequeña de movimiento como la paja puede ser beneficiosa mejorando tu ánimo y reduciendo tu estrés. Lo siguiente en tu lista, amigo mongolito, es forjar amistades. Sentirse incluido en una comunidad de amigos puede ser una parte importante de una vida feliz. Si eres un gordo friki, puede que ya sepas que la amistad sin duda es uno de los valores recurrentes a la hora de jugar algunos videojuegos en equipo, donde la confianza, el valor y el respeto son cualidades que destacan entre los jugadores. Sin el afecto y el compañerismo de los amigos, la soledad puede restarle a tu salud, felicidad y bienestar. Ya casi terminamos y no he dormido en 3 días. El cuarto paso para alcanzar el nirvana de la felicidad absoluta es practicar la gratitud, o si no entiendes y eres yolotrol, saber ser agradecido. No hay que olvidar que incluso en los momentos más difíciles, hay cosas por las que tenemos que estar agradecidos. Reconocer lo bueno en tu vida es esencial para aprender a ser feliz. Por favor ayúdenme, estoy sonando como boomer de 60 años. La vi en 4 y le di gracias a Dios. Y por último, casi tan importante como saber agradecer es saber perdonar. El quinto paso es el perdón, como la canción de Nicky Jam. Recuerden patus, la ira contra uno mismo o las cosas que te han pasado pueden ser una carga muy pesada. Cuando aprendes a soltar esa ira, empiezas a aprender cómo ser feliz contigo mismo. El perdón es la herramienta que nos ayuda a liberarnos de cargas y a caminar livianos y felices por la vida. Nos ayuda a dejar rencores, deseos de venganza y aquellas emociones negativas, producto de una situación que nos hirió. Es bueno saber que perdonar no es olvidar, minimizar o justificar el daño, pero podemos perdonar a alguien que nos hizo daño, y decidir alejarnos de esa persona, estableciendo límites claros que nos protejan de volver a ser lastimados. Finalmente quiero recalcar que hallar la felicidad es una tarea diferente para cada persona. Trata de hacer pequeños cambios en tu vida que te ayudarán a sentirte mejor. Con el tiempo, se convertirán en buenos hábitos que te conducirán a una vida más feliz y más sana. Esto ha sido todo por hoy, nos vemos en otros 10 años y feliz Navidad por si alguno de ustedes fallece y no llega al 25 del otro mes. No olviden que los quiero mucho, Drenx99. Suscríbete, mierda.